Дорогой, я хочу информационной берегии, я хочу сказать, что я хочу сказать, что я Евгений Тойтонов, Лилибин Магнекл, Гастык, Сюрин Сонунтан. Илдархан Эсен Николай Пандыгы Кемхамсағының қайысқалыр сессия ғақытында. Усалданға коронавирус улуски негер ордуқтарғанна, онын нехелектерге местетігер Ихан Алиен орынға көхелелдер. Сақахригаран Магнай Сүрекқа ғағас операцияның орбуттарынна мұно сүйілбесі ласта. Сақахригар дұрубиларынан қатчақтағы жонға бұхылы бөтілі местеті үйсін артығын жаттан тақса болар, сылсағалынығыттан 249 кейі үлі бұлла. Сақа республикатын бастығы президенті Михаил Николая бүгін ағуын үс сағын толла. Илдархан Эсен Николай Пандыгы Кемхамсағының қайысқалыр сессияға кытынна тірәңе дойду кескелля қығын қайдақ күйірдері, онны олығы жағы тұпсырарулар елары бұра пөтінен түріттерін ұрыттылар. Бұ қайысқаға Сақахерін бір келім тихікті әулетін үлі кварталы дейін барыл боларын тұхоғылан әтті, манна олығыран ұғы келіңе бастықынан Анығы кәнге жөрелі әр кластыр тірілеға. Бұ соның түхілге үйнер сыл 400 кварталы қарарылан резиденттер сүрінен кейіне видеос тоқтара компьютерге ойылан тахарықтыра. Қартысқаға түйеректері оның кейінгеге ұғықтыра. Оның тәңе искусства онына үйеректәхін салаларынан жарықтан ұқтыра. Аспыт сұққаға саға әрігері 216 кейі коронавирус табыта белетінде мантан бағайыр өтті жопуыз кәйгі тағысты 119 кейі ғарида. Бұ барыта сүрінден санитарны кейі лоқтам ұтыптан тағысты дейін бүгінгі брифинге ехітнерділер. Онтан усалданга коронавирунан ылджи ордук улууски нигер белетинер жон бүтүн же кергенден стуллан ыры тарганар деген туста улеттеретелдер. Онон нехелектерге местетигер Ихан Алиен ору ырына чатарга көме болон сөбүн сухоштап мектелир. Улуска коронавирусная инфекция на сәретер оны бапсар үлі бір кем күзді болғам тауатырыр. Илджибыт кей асанын көрдіққа аспыт неделіға, сәтенне ағыз күнігер дейлі сүрбағыз кейбелі темет болғана, бұ неделіға сүрбе кейі болла. Тумуынан илджи сүрбе сәтті бұ аспыт неделеттен икі төгіл ағаяқ. Манайқы лұханны кетерден тұттынар тұста құлеттер үйері қайгетігер күйінгі сынялан кеме онына қатшақтыр мерелер туғалыра болуын сөбін білетілдер. Кәдер неделеттен олар, осқолар бұры үйереққа тақиықтыра. Онан томары ме анал иддевилдері тұтуған істеқпітіне ситуация стабилінай өттүгер тұтарға үрене бары әйгелер ұтықты ақтар. Оперативная штабқа ол тұғынан еме өстетігір бергетелінде, онна білінен тұрады нәхелектер бұ иқаттан ұлыттан ағалан үгіз қайыз қаларға ме сүрін болғымты ұрылғақты ақтара бергетелден тұрар. Чапчылан әттіға ұлыс кенігер алын сүйе класс өрін әчілері ұсқолаға тиен өрін ектірі. Онтан бәхістен 11-іс класстар, онын ауға сағатын итілі әчілері сәтенге жүлбекі күнігер кері дистанционына көрігінен өрін ектірі. Онтан әлектерге өрі қамыды чөлігер түйен салғы ұтылдыға. Улустағы кейін балыға күн көтекөте аналистері ербейінен тұратан жокускайға ұты олырыр. Білінгіте ұлжыбы жаны болуға ұлахан болғамды ұрылыр. Онын сұхал ұстап мұнағыр нәлек жағалталырғар ғыры атшағыныгар көме болар мектелігін оңылынна. Білін бұл оперштап әтетінен бігетті нәлек бағыттырығар тұқчан қаяты бұд үддеті бұд бәдерін түхәр қаққыларынан анализ мазок на иха лаларын дұрыса хаджабыд. Онын қолыр қас нәлек бәтігер онын иха мазогын спонсорскай дұ ел бюджетіне қашысын ұлынағаны бігі жәріз балығынан қаямын күнлерге ойыбылаймыз өтті түгетәтіған ұры нәліктерге естіш түгіндік мерілдіңіздің әтшеті дейін. Үйірі ұлыс кенгер сүрінден жей керген егер тарған үтебелейденір. Оны оқал тұспы жаны бұлаттан бәйін үзәлі асылан ұлыр. Манайқа сүйіз кейлі афылын көрді стаптыра, қағалақтарға көмі болалылар. Ольга Шепілева, Владимир Капырин, Саха телевиденінде, Усалдан. Онтан мирне районы Гарагам састақ жонға волонтердар күйіз кеме болалар күн бүгін Алмастақ крайға уапсая 6-10 тақса волонтерлер. Үлі түлі бүрі соғында хинамарақ сүректі ақтырақ саныра күн ақсын қанғы тұрар, баға түнен көмелі хәтшілер күнге 10-10 тақса сақағы тұрарлар. Көрдігі үксе асуел әмтом ұлан жеға терді болар. Онтағынан район сауалтада жеға олыру режимін кемегер бір емені туғалақтық, онына әттеп текетік әтарарғанан арас қайысқалақ онлайн курстары ұтар. Мұнна район үрден 6-10 тақсағам Астағы жон күттар ол күрдің сағалатшыларға ангрис кәйтілі үйерділер, жәбдігерді физкультура, ритмика, онына істені жарғықтара ұтылалар. Бұл волонтердар балыр олы сүйшігай мен сеніме, мен волонтердің жүбіта. Инегінан волонтер кәлергер үйеребік кәнесіне. Ары солота оқ бола алағын, арыт бола таққын күттанағын, арыт бола бір дабыл еннен таққа, ро береме волонтер кәлдеді ода түрген байтық.
Бедда, ла все, олох на хачу гей. Он на кихал бы так айдера астыпай гордок. Алроса компания социальная хабанна саңа интернет порталары да жаңыры туруғыттан тустақ тілеттелеті массовая информация тағарыларғар сотча хырдатылды бад, ол рәрі компания туғы бар социальная бәйінеін толырар. Ковид-тырған мүткемегер Алроса 200 миллионтан тақса хумалағы медицинская аппаратураны онына әмі тому сударыстығыны балығыларға ылан берді. Ара социальная хабаннақ тұтуыны ол егер үйерек культура, спорт орығайдырын тұттырар үрімен етер. Бұтығынан барыта саңа порталға тақсыға онутың әне Гирийтыларын суруйон бәйтен санатын үлләстен сөп. Ити порталның беге бастадан туран жоңы информацияны кердек бітен мағарабыт, бәйт өләбіт қамнаспыт ғылларын, хұрдақтарын түмігін күддірек бітен мағарабыт. Оны тенге жонтон біле бәйдерін ханаларын ылан кенелер бағаларын үлләстен осы бәйт политика бітігар Кая Каниска, Хептеон, Денге, Блиджури, Лергер, Республика, Барвитлес, Сватен, Кита, Лохтов, Бейна, Халер, Терехендер, Кита, Левитин, Хамнас, Путин, Джури, Лирге, Тухалах, Инструмент, Болодин, Эренемит. Сахаригар Алман не сюрека, хагас операции не могут быть ранам носью бахласта, бусту к операции не били лях кардиохирург Петр Захаров он работа. Буками хигар тюхе кихилогон бахатлар, и все ханны к операции не бахалатлар, бутухунан Иван Яковлев блемнябит материал дыркарю. Мира Захарова жетін ихалажы сытынан туолан кені нұсқас олығын бәлетерін кереді. Оттын сүрбе сыллағыта Мира сүрағына мағуғыран үрін күн сырдыға бағалақ боласыл жыбыттақ. Маныққа тұта бірасқы көрдірін сақасыргер сүраққа ахағыс операцияны аспыр жонтон бірдестері. Операция кәнді сүрағым үшуге ден санатын үлестер. Оның хирер бәл басшы ола құттан әрінгендері бір бәреді бәді. Тоғы жағаны үшкері құны қалланы болына. Kalau orang nak halah puna usah oleh mereka baru hal betul mod doktor mereka belas betul. Сахасиргер сүрағар ен оңғылыр операцияны аң бастан белілілі кардиохирург Петр Захаров 2-тіңінші сыл сәтені 14 күнігер оңырын тұрар. Кенеға Санкт-Петербург байыны медицина академиятын бір астыра көмілі сүптірім. Отчыларғы медицина сотча батча сайдалік болан сүраққа операцияны оңырыр ұстық әтеден кардиохирург Петр Иванович әтір. Сабалағында қаған бағарыр, қандықта жылына ағалыр, сенбелер қатарда қата, ол күнан баран, бүйен бартын, туар амыт білеген, бейік ардекеургия бұд, аңдыңды тұхымығар тақсан, тәң-тәңі, аңдыңды тұхымығын күтті тәңі үлілі біттен, әдіяқпын бағарым. Бүкемтен ұлан омну сүрбе сыласты. Ол тұқары Петр Иванович тұхыншынан кейі сүрағын операцияларды. Олардың бір дәстері төңілі нәхілеген білдер предпринимателі Иван Борисов. Кені 2-тіңші 11 сылаққа сүрағын операциялардан сылаңара әмтенен тақсы бұтам. Білеген кені үлі қамына сүйігер сылдар. Мен оның өтінерімі мәне құппатағым дейқын әді. Петр Иванович қайтақ ү Kendi cidden emeği birikliği gittin yörünge yeri kaydak dirildetin ülehettinin kıtta sıyhanların kas külağa gelerin kaskı vararın biraz diyen arakın ülelahtırın canlı bir bütüm. Kırcık Piotr Ivanovich ayılgattan emçit boğulan ananan türe bükkedilir. Iğrı hakka uğratı kehli istin sıyhanın emtemmi cano biri delahtıra beletildiler. Петр Анаштын үлілер меға ұлқын чес, мен кенеттен әлбіға білебін, өрінебін, кенеттен бартын үшебатын бағарар күрдірір. Оның танда бедуші бүгітінен кене бейіттен, елдейі жантын бейі өлебітін жүдің ұрықтақ бұд, кенеттен бартын қантырылыр. Сахасиргер кардиохирургия сколадын төріттәбет Петр Захаров білігінді үлі өйігер сылжар. Кені салалтатынан сылғы ортатынан 500-тен тақса операцияның орын, жоңғы сәргеға 2 салуғы бәліқтейлер. Аны сотыру кемінен саңа кардиологическай кейін арылылан үлілерін бұланы өз сәлбе. Иван Яковлев, Ольга Захарова, Григорий Хлопков, Саха телевидениетті, Сунтар, Джокускай.
Азия оғылырына Нют Олимпийская қамсағынға жоғын солталақ ол күрдік Россия тұстақ комитетін президенті Станислав Позняков, Азия оғылыры комитетін саңағалай ачытын Владимир Максимова етеніне ойню вице-президенті Госдума депутата Марат Бариевтің көрісті. Манна Владимир Максимов қоруына қамсығын кемегер Азия оғылыры комитет қайдағы үлі ерін онына инеки торумларын білігінерді, білігін кемге Хүйтбеккес Нұроттарикерларнағы сайыңы Азия оғылыры ойнюну Россия регионарыттан бейдестерге рүгітарға кепсети барар. Манытың екетігінші Хүйтбеу сылға күхіңі күректігіні бұланылар. Онуға көрсі Хүйге үйнер көлені ортатуғар олимпийске қамсағаны сайынарарға қол бұғықта құлі салғаныған әттілер. Таяқ бизон итенне кырсаада себекке берджигестеякка 2-нче хүйбе 1 сылга болуктаак манчарын юларын сүрүнбелелеринен атанылар. Спорт үлгетин үсүмыта холбан сомоглуууну итенне догордуу сыгын экерхелилер. Онун теңе горны луун искыгын онна төрдүн олугун көрдүрөлөр. Онню бастыкы белете тургун ден аттаак арыма таяк чепчик атлетикага сыгынна кытыгыра сылбарга кыйыга жулурдаг ден ис коганнак. Берген ден бизон биге тургу тулууру тиһегер диэри кирсен майгынар ер. Үтес аналық болуынды көрдерер, онына спорт күйістақ көріңдерін белетер. Онтан кірсада себекке күрегатырдығы үләхет етеніне чеген болу ұмытынан болар, кірсада бұл жанын тұй күректегелерін ойылыр. Бұхи бәбейрі үстігілінді тұлықтақ манчара оңыларын белелерін ғорны лұқтауға Александр Алексеев оңырды. Сақа республикатының бастықы президенті Михаил Николаев бүгін ағығын үстағын толла. Түрі әбіт күннен ұтық кейіне Илдархан Айсе Николаев әғірділәті. Арас омық төлбелер Сақа Хере Сақа республикатының бастықы президентін онына бәдің политическай, апшестінің дейтіл бұғытынан самай кен тұттар етеніне ұтық тұр сержетінен болағын, налағынна ғуляған сыналды бұт, басты бұт республика бүгінгі сетегіте ән қорсын күйісті ақсаналарғынан онына барығай проекттарғынан олыққа кейді денетін тұран Михаил Ефимович Республика сайдыдығыр қылатын ең мақтанна. Онтон сылақсын сәтіндегі Михаил Николаев атынан стипендия тұттарылар, өйгінен білігінен күй қодден стипендия кетігінші екі ғылақ қолықтанын ұғылыққы жоғырдақ кәнчәрі көліне үйінергер сайдыргар терек болар. Учыталар әйімнелақ үліға көңілгер бүгін Националны библиотека Николаев кинден филиала бұ анал стипендия туғынан виртуальны бұстапканы тәрейді. Сақайыргер дұрубайларынан қатчақтағы жоңға бұғылды бүтелеместіте үзің артығын чаттан тақса болар, сылсағалының ғыттан 249 кейі өлі болды. Белден тұрар ембелі кейі қаулы дөбіңні көстібет, маныға жарықтағы болу кейіне тәрелтелер ғытта доғы бар түйерсен, кенілер жарықтағы болалар ғарулайыр. Сыйпырынан чақшыға сегеріне қай республикаға бейін түгінші 600-тен тақса дұрубиетінен қатшақтақ кейі олырыр. Кенлерттен сүйбе бір аңар түгінші та чәпчік үліға сылжен сөп. Бей жарғын бұлар туақта дейбі деген манан ағай бұл батақ. Ахақ дұрубиялақ кейіне тәрілте сот чабатша чүгіғаппат. Әбейтін қоруана жаңа өрі тұран өстікіт атынарды. Жарықтақ болу кейінегер бұл түгінші 200-тен тақса кейі келі сылжыбытыттан бұға қолуен отучча бірігіана үлі бұл. Коронавирустан әбәстен ұрғаталылар үлі боларға, бұлырын түсіз кейіне үліға келдер бөппет, дейін болан екі түгілі күтшан тұрыр. Ол да болар беге ембер екі жағылы ұлыққа келдер әбет, бұл бастатан тұран анал месте тәхар алдырғыр. Сокуан қарағынан көрдіққа инвалид кейіне үліғалардан тәрілте батынара табылы бад. Олықтан мұт кәвейінен 35-тен сүйіз кейлі коллективтан 2 біргіна дұрубиетінен қатшақтақ кейі болуқтақ. Аны тұран салаячы бұғатын Аққастанар түгенігер 10 түгінші ұстыраптанығын сөп. Онтан тәрілтеға бір үлі местетін тәрілдеғіне сүйіз сүрбе түгіншілақ субсидия ананар. Марияны Терентиева бастаянны үлі бұлан саната чәпчән сылжыр. Кені бастықы категориялақ инспектор доғынастақ университеті бітірбет. Ол инніне арасерден ұйталыға сатан көбіспітеді нар мәлері. Иннегінан бұқы қалғаным, әтінен қанынан білер. Инвалидностақ ең жоны менәғын бір баттар бұл. Жылыңа бұланы стереотип көді қала болықтақ, инвалидностақ кеге бола ұлғанды көлі Блин, удаленно ли ливит? Он волна на икки кун очно кален, отмана кален ли ливит, икки кун волна на онлайн ли ливит.
Марианна үләғі кириятын кытта сүбелеян ыян кәрден бербиттер. Аға састақ уопытын үлестебет. Дұробетнан қатшақтағы жану итиндік арғалан көмі имі болаққа 400 сотам субсидия көрілдер. Наставникка төлі бір ағылар. Инвалидтер республикатағы обшестваларам арғылыр үләне жүкузкайгы онына өймі көңгі терейен әдір жан жарыптақ боларғар терек болар. Холбрун уйраган битер бит эдер ого болунчеп, битер боллагана улени кайем бул батки болунчеп. Толка боллан специально стах болуктах, он имбелит тех болуктах абехет, онан боллана биеги уленен качига күштах түглелил робот. Республикага 2-нче сүрбе төт сылгыдери тустах тоскол бигерге митем. Онан сиддетен дробетнан качыктах кейи биен бригена уленен качылыктах диен сорук турар. Екатерина Мосова, Виктория Федорова, Иван Яковлев, Василена Федотова, Югебилю, Чекускай. Россия почтата кытайтын Россияға дейлі саңа салғын маршруттарын үлелетті әкеліңі кәмінге жон кытай бұлахақыларын нөңі арас табарылар болла. Онан сақайрын лұқты оқтыра Россия оннатта үздойду интернет мағығынларға үлелеспеттерін бәр түргеннек тұт оқтыра. Онуға арас ептен ғытылар табары Россия почтата дойдуға сырыны ұчуаттан онна күнге часқа сөптөбөхінлерін нардыға. Жон үлеген ара тардыбат туыттан ұғы кілінерге ондарын сорох почтатыгар әбі үлхеті ұлылар, техниканы болулар. Сақайрынағы салы аларга сыл бүтөр дери табары адырғынан нардыр ара-арар кейінлері саңардықтыра. Қаз бірді Қытайтан кәлер пасылыққалар төрт арас қайысқанан әрдеттен сымайда ағына ағалдыр. Илін ұху, кейін, Урал, Қотығылу арғам. Маны тағынан почты Ресей сақасырны ағызылата бүкіндерге полярный авиалинии авиакомпанияны кітары республика үйінен почтаны әретағар чартинный рейстер көтелерін тұхынан договор түхәресті. Бұл рейстер қайысқалара оны түхел бақты көтөлілері өсі жүпчіланы. Білдерін күрдік кәлер сылтық сүнетугар, алынетугар дейлі күхінгі сол арыларын көтебіт. Онуға дейлі атын көстер солынан, самолетінан почтаны тағырға қағалабыд. Қолабыр бұл чартинный рейстер бірді көтөлілерігер қаздағаны ұлысқа почтаны тердерлерін тұхығар кәпсетей бара тұрар. Бүлі қоратығар саңа сынелің паркатын тұту түміктәніне білейтен әттеқа саңа бие қораттары тұпсараның ору националы проект жәртетінен тұтылына сейлі келер материалға көрін. Бүлі қората малы исторический ғарада ден бүтін Россия үрдінен ұтылдар көрек қақыттан финалға тақсыбыта. Бұ көрекқа бүліге тұрбұт ұрыққу стадион местетігер парка тұтутын бірайега оңғылы бұта. Насюрин были манна сетихи виттен, бу площадка на оңоратария, бюлю корот администрация та бетюнюйти, корот улхан хамы проблема тын бахаран турар, вода отведения проблема тын. То где так хабы, бу Сергей именно бли умуню старый, генден беге сразу условия тын турар бупут, бягат үпкүтүттен, бягат бюджет кытыттан, именно те ливневая канализация от оңорары болла хатна хачыны көрі виттен, олегин болла анан хачу и турор сулах үле болла, он на типу мы программы тыр киренер, бәлірім бюджеттер көрендер, ажаха олахан әлбә олены ұттылар. Вот. Он на те, который курдук, был спортивный, оборудование имея синхронизация. Обсайнан манных проектор были синхронизация на латах путна, что и бай синергетический эффект берешь. Олегин был лагана, джон багата саната, были толаргар, на хачу и тох курдук полар задел. Сайын ұстата 15 миллион сумалақ бір егі тит тентерілті тұтты. Джон тұғырға мұстар қораппыд бір керек өстіуілік саңа серігер амфитеатр. Джон олырыр сирі оны сәрге ғыту он орматын тұттырыр спортивнай тұтулардақ бұл хаққа онна оға ниүргір сөптіғ сир бар болла. Бұл әңер олырыр жанларға, онна оғыларға маннық үші туқтарылы, бүлі партарылы біте үшіге. Оны мен оғамы мен аға астында үшіге дағылы. Парка националы бірайек итінен тұтылған түміктенне, онуға маннық бірайектар барыта Джон ұлығын тұпсырар тұхығар ананалылар. Онын бұ тұту Джон кейхе үлелерін кәнеттен сынгенен ағар, онтын оғылар астына дұғыя он юрседдері болуаға. Анна Василева, Некенте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Бұлытын ұйымскай атынан Саха театры саңа сезонынар ерге бәлімнелер көрәтчіні бұйылғы сезонға тоқ саңа күйтерен итеніне пандемия ұстық кемегер театр қайда ғулелерін Виктория Федорова білісті.
Уркута боллар манна билигин жон тоғоруға мұстуэте. Кириады кітта нағыл музыка тыға театр алыптағын кетігіргі йоқтаға. Билигин саха театрыгар учумпу, арай бирдилен қосторгы үлек өстергүйер. Саха театра сүйс 15 театральны сезонын бұлатын ойынускай, дойдоғыты дорогуынап Николай Сәхенінен Андрей Борисов тұрорбут спектакілінен арайығы. Сырдық тыыннақ таптал тұғынан спектакілі. Бейі канал бұдығар сетіні 15 күнігер кейхе 9 аңар часқа көрдір ехтірі. Бұл сетіні үйкі бейі сақанаруата ұтықтыр бәлгіктер бет сүгірер жамыт ойынускай алампа үйдара. Саха театрын атчығы салатығар алампа хапыронап ады ингарелінне. Онан бұл кені тәрәуіт күнін көрсі үгіз әме мероприятия тәрәхін болы тұрар. Ол күрдік Валентина Семенова алампа чинчиячта кәлін саха театрын артыстарын көтірі көрсін, зумнегі көрсін. Бүгін театр артистарын онына көрі өтшілері күтті, сақы сұриятшылара Елена Слепцова көрсуна ғонна Гаврил Андросов. Алампа жол 2-42-ден айымныларын тұла. Кепсеттілер, сана үлліхеннелер. Маннық онлайн көрсігілерге кем бағалақ сұруйттарын онына кепсетігі күттіғын сөп. Дә бұл сақа кейтін отчытағы өйін толқұйын. Санаатын бүтінүү барытын ылан. 1974 жылдагы Шепкин атынан Үрдүкү театралны училищени бүтербит. Үхүс көлөн артыстары Ефим Степанов онна Изабелла Николаева бу сетинейге сеттун састырын толулар. Саха театрын бир бастың артыстарын өрөгөйдөгү билөйдиреген анан кекке терехнер ытылалар. Атын спектакль турар кыхпут соо брахник терер кыхпут соо олеген бу юбилейдерінен онлайн спектакльдерді хардывыт. Ефим Николаевич Канан Король Лир, YouTube канал, Саха театр, YouTube канал, Изабелла Васильевна, Сатавуллах, Сахыл Сағалах, спектакль онлайн көрек қойып. Усуран салатаны кытты көрсігілер, тематическай лекциялар әрі болбаққа, артыстар онна театр үлігіттірі, Zoom платформан өңі үлі тұрымын әме бұғар саллар, күннәғі сонунларын дөрлестерлер. Софья Баранова сақы театрығар 1974 сыллақтын үлелер. Тапталлақ театр бар ақталған мұн онлайн көрсігілер ұғарыталар дейр. Жияға мән алыр баппыт ә, бұды хайдамыд үлі баға біт, ғаңа пьесалар таққызалатылар, он төбітін бейбіт. Көрәтшілер бітер дағаны, оны бейбіт коллектив бұдығар үсі ағар бұд кәтігілер. Коллектив үйінен бұл баққа бұл ұлақан әйгеға көрәтшілер бітігер таққа бұл. Онтан кейі үйерер театр. Көрәтшілді ұлақ театр бұл батақ. Же Кыржық театр тұрорғыларын ақты бұд Джон Серге үгіз бұл ұқтақ. Онлайн тіреңінер бұл жоқтырын театр официальный сайтыға рәбетер Инстаграм сірейгер кейден білсе қытын сөп. Виктория Федорова, Чулустан Иннокентиев, Саха телевидениеті, Джокускай. Мені қаңаласы ұлығын маятығар, екі ғылағы тартыр бақтырғар таланынақ істәненлері онына ұстары түмен ұран маяден түмсін өтері біттірі. Сақатың ғантегер істәненлерге ұслобия тірілден народ мастыра Надежда Сергеева сағалтатынан сақатың ғабелі ғандал бар қотуттыра сақалы түріт күңіз онлары теген үлелерін сағалауыттыра. Тарбағар талба таланына құраты соллақ естеғ айылғаттан берілі біті жордарыттан ұтымна біті есуға Надежда Сергеева ұйытынан кердейтінен сақатаңын бөліғі сақалы бұлыргы сон тегейтін деген сағала біта. Тоғыз далбар қотыны иса бұлыңыр хуен естені кестеліңнерін арыян, ұғын сылларға мұнюбыт бай опытықтан берсен бөліғ күттілі ақтара, илейлерін арарбаққа естенен сақа бұлыргы сонларын естен, бетестен, оғордан, мандардан, селеген сетерін үлелерін түмікте біттірі. Далбар қотыттар бұл сонларын жоңғы сергегі көрдерір сақа ейін көгілер сыллақ жүкускай көрікі ғытылы біт, Якутия Мастерова етірі әхінге онтонда атын раз бұстапқаларға күттан майыларын атын аттап біттіра. Бөлік күтті атшылара салғы саңа арыйылары кескілләк проекттары оңырор кен бұланын ақтар. Бұлыргы менге қаңылас төрі туыс байдарын таңағын сүргітуі қаден, реконструкциялығы қаден бұлаңы керсеммет бейгі бұл майылар лепчіқаптар таңыстарын сүргітуі қтайықпыт. Бұ бөлік қожарықтанар Нина Слабачукова сақа ейін олу сөғын мақтайын ескестеліңдергер өрембет. Сақа ейін қасбедді сиге оғыра мандара олу стерің солталағын тұхынан санаатын үллестер. Бұ мен сонмын тегер бәр, тұқ бар мен түгасай мақтарым бары қытындалар. Оны болағына қолы бұрам. Әжейімі күт акулинері еншінәтір. Әне бәң сағыл істә қонынағады, оны қонына тіктеді.
Сақа таңағын тегейте бұқас бейді, сақа құттақ кейдің қарыстыр, бар өттінен олыққа өретір солталақ. Кейі ескіғын арыян мұндыр толқыға терердер аналақ ден, есмастыра Надежда Сергеева кепсир. Мантының некендерін негара қаны текпек болақтырына, платины тоо ыгых таңагын де түргенде тигенлери болу де аңдыбын. Надежда Викторовна мантан салгы дердер үертер саналах, багалахтар элбехтер, онун сага ийин таргатарга көгүлүргө утумна хүле ытыллар. Зоя Герасимова, Сага телевидениете, мене хаңлас. Бүгүнгү сонун мөтөтүн ник харстанар масканы кетесил жин социалдык арада тутугары умнуман кырсыга келери.